ꞌPo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, ꞌtoi khu ꞌtoi ꞌnăm khong cá ꞌchư mú chính trị, khu pom chaư khong ꞌcốn dân, chương trình mục tiêu khong ꞌmướng ꞌmá tẳng téng bản ꞌnáp pên máư khong tỉnh Yên Bái ꞌcọ ꞌcựt đảy ꞌpứng ꞌláng ti sẳn cẩn. Chăm ꞌchí ꞌna ꞌva, nả ꞌviạk tẳng téng bản ꞌnáp pên máư nẳng ꞌsán bản ꞌna ꞌcọ ꞌpọ lai khỏng khắt, kéng ꞌcọ ꞌchọ cẩn đảy kẻ khay. Bai tẻm nẳng ꞌmơi ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng pom căn bớng ꞌlé. ꞌToi khu căm ꞌquiết tẳng téng bản ꞌnáp pên máư mẳn cat pay khửn, vảy ꞌcựt đảy ꞌláng đi ꞌnhó sung khu kin ꞌlới dú hảư ꞌcốn dân, huyện Yên Minh ꞌcọ khay nẳng hák phóng ók quảng tua vảy ꞌnhó sung ꞌmá chất lượng ꞌpứng tiêu chí tẳng téng bản ꞌnáp pên máư kéng tứm ꞌtến, vảy cat kiên dỏm ók ngân cốc kẻ thót ꞌpứng khu khỏng khắt hảư ꞌpứng doanh nghiệp, góp phần hảư ꞌviạk khay quảng ꞌmá công nghiệp ꞌtoi ꞌluống tẹt mẳn ꞌcựt đảy ꞌláng đi, kéng ꞌtoi ꞌnăm tiêng an tắt táo đi ꞌsứa khuôn ꞌhéng ꞌmí khẳn khong phông ꞌnọng ꞌnặm nháư thắc ba, vảy ta ók hua chaư chắt ꞌsui khay quảng ꞌmá mé kinh tế xã hội, khay quảng ꞌnhó sung khu kin ꞌluống dú kéng khu kin ꞌluống dú ún inh hảư ꞌcốn dân. ꞌNhớ ꞌmí khu ꞌtoi ꞌnăm sắc mắn khong cá ꞌchư mú chính trị, khu pom ꞌpơng sắc mắn khong ꞌchu phủ ꞌchu ꞌcốn dân pay, kéng ꞌpứng kék ꞌluống lắc ꞌngon căm ꞌquiết táo hák phóng kéng thi phột phỏn, huyện Yên Minh kéng chảu ꞌmôm ꞌlẹo ꞌpứng tiêu chí huyện tẳng téng bản ꞌnáp pên máư ngày cum pi 2023. Văn chảu hơn 2 pi pay ꞌtoi mục tiêu tắt ók. Khay ꞌnị bản ꞌna ꞌcọ đang kéng chảu ꞌcựt chuẩn sam xã tẳng téng bản ꞌnáp pên máư ꞌnhó sung pay khửn, xã ꞌnưng ꞌcựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnáp pên máư vàng xanh, púc ꞌpúa sam xã Hán Đà, Đại Đồng, Thịnh Hưng ꞌcựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnáp pên máư ꞌnhó sung ꞌtoi bộ tiêu chí máư. Lỏ xã Cốc Chính cuông hả xã ꞌtoi ꞌnăm ꞌmôm ꞌlẹo tẳng téng bản ꞌnáp pên máư cum pi 2023, ꞌsướng ăn xã ꞌcọ chắt ꞌsui nả ꞌviạk chiên ꞌquám tít tăn ꞌcốn dân, sắc mắn ꞌtoi ꞌnăm ꞌmôm ꞌlẹo ꞌpứng tiêu chí tắt ók. Đảng bộ xã Tân Hương ꞌcọ tẳng téng 30 chỉ tiêu, cuông ăn nhẳn ꞌdeng ꞌmá ꞌpứng tiêu chí tẳng téng bản ꞌnáp pên máư, tẳng téng ꞌsọ ꞌtáng pay ꞌmá bón ꞌcắm ꞌdệt ꞌviạk ꞌchương ép sư san ꞌhọt két ꞌnị ꞌpứng chỉ tiêu ꞌcọ ꞌcựt đảy mục tiêu tắt ók. Xã ꞌcọ kéng chảu ꞌmôm ꞌlẹo tẳng téng bản ꞌnáp pên máư ꞌnhó sung khảu pi 2023. Lỏ ꞌnưng khong song huyện khong tỉnh Yên Bái đảy hả chọn ꞌmôm ꞌlẹo mục tiêu tẳng téng bản ꞌnáp pên máư khong lả dản ꞌtáng té pi 2020 ꞌhọt pi 2025. ꞌToi hua chaư chủ trương ꞌnưng kéng chương trình 10 ꞌviạk ꞌdệt hỏi ꞌnưng, ꞌpứng cấp ủy đảng chính quyền kéng dân pay ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn ꞌnọi ꞌcốn huyện Yên Minh ꞌcọ đang ꞌtoi ꞌnăm kéng thi căm ꞌquiết ꞌcựt đảy huyện tẳng téng bản ꞌnáp pên máư cum pi 2023 ꞌnị. Đổi mới. Huyện Yên Minh ꞌcọ ꞌchí tóp hom khay quảng kéng kék ꞌluống ꞌdệt ꞌdượn, ꞌtoi ꞌnăm nhẳn pao ꞌmá ꞌláng đi ꞌdệt ꞌdượn, ꞌnhó sung ꞌmá chất lượng ꞌviạk ꞌdệt hảư ꞌcốn dân, sắc mắn tít tăn ꞌcốn dân piến thái ꞌmá kék ꞌluống ngắm ꞌluống ꞌdệt, ꞌdệt pên trưởng ꞌháng pay khay quảng ꞌmá mé kinh tế. Pom nẳng ꞌchư mẳn ꞌmá ꞌpứng ꞌnén văn hóa ꞌhịt ꞌkhóng tong chăn, pom căn tẳng téng khu kin ꞌluống dú ún inh ꞌmuôn ꞌmua. Pi 2023 đảy huyện Yên Minh xác nhận lỏ pi ꞌmá mé pay khửn táo khu cốc sau, pay ꞌtoi ꞌnăm ꞌcựt đảy ꞌláng đi ꞌpứng mục tiêu nghị quyết đại hội đảng ꞌpứng cấp, ꞌnhá lỏ nghị quyết đại hội đảng bộ huyện ꞌtưa thứ 23, dản ꞌtáng té pi 2020 ꞌhọt pi 2025. Pính khay ꞌtoi ꞌnăm ꞌcựt đảy ꞌláng đi ꞌpứng chương trình mục tiêu ꞌcắm ꞌmướng, chương trình púc ꞌpúa kéng khay quảng ꞌmá mé kinh tế, tóp hom sủ ꞌcựt đảy ꞌláng đi ꞌpứng tang ngân cốc, thu ngân khẩu ngân sách ꞌhướn nước, tẳng téng bản ꞌnáp pên máư kéng bản ꞌná ún inh pay khửn. Vảy Yên Minh văn vẻ ꞌchư lỏ huyện tẳng téng bản ꞌnáp pên máư ngày cuông pi 2023. Xác nhận tẳng téng bản ꞌnáp pên máư lỏ nả ꞌviạk Cốc Chính, lỏ nả ꞌviạk hơng ꞌhí báu ꞌmí ꞌchớ lả dăng. Dản ꞌtáng té pi 2021 ꞌhọt pi 2025, tỉnh Yên Bái ꞌcọ pủn ók tiêu chí máư ꞌtoi ꞌpứng lai tiêu chí đảy ꞌnhó sung pay khửn. ꞌSướng ꞌpứng dản ꞌtáng cón, chương trình tẳng téng bản ꞌnáp pên máư tóp hom khảu ꞌviạk ꞌtoi ꞌnăm ꞌpứng tiêu chí tẳng téng bón ꞌcắm ꞌdệt ꞌviạk ꞌsọ ꞌtáng pay ꞌmá ꞌhướn tảu ꞌhướn da, khay quảng ꞌviạk ꞌdệt ꞌdượn, ꞌhứ cuông dản ꞌtáng té pi 2021 ꞌhọt pi 2025, chương trình tẳng téng bản ꞌnáp pên máư dú tỉnh Yên Bái vọp ꞌdiêng, kéng các ꞌmướng ꞌháu vào hộp ꞌcọ đảy ꞌtoi ꞌnăm dú mớc sung hơn, tẹt mẳn hơn, ꞌnăm ꞌtoi khu uôn ꞌpá kéng ꞌtoi ꞌnăm ꞌlen ꞌtoi ꞌpứng ꞌláng đi ꞌcựt đảy, tắt táo ꞌpứng ꞌviạk ꞌdệt vẻn ꞌseng uôn cón khong cán bộ đảng viên, púc ꞌpúa hua chaư hẳn ꞌhéng khong ꞌcốn dân, pom căn huôm ꞌmứ tẳng téng bản ꞌnáp pên máư. ꞌHọt két ꞌnị, lai bản ꞌná cuông tỉnh ꞌcọ ꞌmôm ꞌlẹo ꞌpứng tiêu chí ꞌcựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnáp pên máư, tẳng téng bản ꞌnáp pên máư ꞌnhó sung pay khửn, ꞌcựt đảy ꞌpứng tiêu chí kéng ꞌláng đi tẹt mẳn. Pom ꞌtoi ꞌpứng ꞌláng đi ꞌcựt đảy cuông pong dản ꞌtoi ꞌnăm chương trình mục tiêu ꞌcắm ꞌmướng tẳng téng bản ꞌnáp pên máư cuông các tỉnh ꞌcọ ꞌnhắng ꞌpọ lai khu khỏng khắt, ꞌnhá lỏ té ꞌchớ trung ương, ꞌtoi ꞌnăm ꞌpứng tiêu chí máư cuông dản ꞌtáng té pi 2021 ꞌhọt pi 2025. ꞌPưa ꞌpứng tiêu chí cuông nả ꞌviạk tẳng téng bản ꞌnáp pên máư ꞌmí khu piến máư pay khửn, ꞌtoi ꞌnặn ꞌpứng xã báu ꞌhế ꞌcựt đảy, ꞌsứ ꞌva ꞌcựt đảy ꞌsứ tam ꞌtoi ꞌnăm tẳng téng xã bản ꞌnáp pên máư ꞌnhó sung, ꞌchí ꞌpọ lai khu khó ꞌmo dạ ꞌchá hơn cuông ꞌviạk ꞌtoi ꞌnăm. ꞌSướng ꞌpứng tiêu chí số 17 ꞌmá ꞌviạk ꞌnặm ꞌpẹ kin sủ ꞌtoi ꞌpứng tiêu chí máư iẻo ꞌcáu ꞌchọ ꞌmí công trình păn dai ꞌlái ꞌnặm ꞌpẹ tóp hom. ꞌMí 30 ꞌphắn hỏi hua ꞌhướn ꞌcốn dân đảy sủ ꞌnặm ꞌpẹ kin sủ tóp hom. Kéng 10 ꞌphắn hỏi ꞌpứng hua ꞌhướn ꞌchọ đảy sủ ꞌnặm ꞌpẹ tóp hom. ꞌSứ ꞌva tiêu chí 14 pen sam, hua ꞌhướn ꞌcốn dăn sủ dấm, ứng dụng ꞌmá nả ꞌviạk ꞌsuôm kéng da bệnh, hảư ꞌcọ ꞌcốn phủ ꞌnhính kéng phủ ꞌchái ꞌchọ đảy cai 90% hỏi. ꞌPứng tiêu chí ꞌnị đảy Bộ Y tế bun ók bók ꞌhế đảy ꞌtoi ꞌnăm khu sản cẩn khong ꞌpứng xã ꞌtoi ꞌnăm. Cơ quan chỉ đạo. Cuông păng dan ꞌtoi ꞌnăm chương trình tẳng téng bản ꞌnạp pên máư dản ꞌtáng té pi 2021 ꞌhọt pi 2025, ꞌcọ ꞌnhắng ꞌpọ lai khu khong khắt, ꞌchớ ꞌtoi ꞌnăm ꞌpứng tiêu chí ꞌsướng. Bók ꞌhế ꞌmí ꞌpứng khu ꞌchị bók péng khay ꞌtoi ꞌnăm nả ꞌviạk sủ sổ ꞌsuôm kéng da bệnh pặc ꞌhéng điện tử. Kéng ꞌpứng iẻo ꞌcau tiêu chí ꞌcọ ꞌnhắng sung ꞌvẹ ꞌtoi ꞌpứng tỉnh ꞌpú pá ꞌsướng Yên Bái. ꞌPứng bản ꞌnạp ꞌcọ ꞌpọ lai khu khong khắt đối ꞌtoi tiêu chí bón kin bón dú pẻ kéng, kéng ꞌviạk thu pảy chự kéng ꞌtoi ꞌnăm ꞌdệt ꞌpứng tẳng ꞌchương ꞌnặm kin su ꞌnặm ꞌhại. Đối ꞌtoi cấp huyện vảy cựt đảy kéng môm ꞌliệu ꞌviạk tẳng téng bản ꞌnạp pên máư, ꞌchọ nhẳn pao hảư ꞌtếng mết ꞌpứng xã đảy công nhận cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư. Cuông ăn ꞌpứng xã đảy công nhận cựt chuẩn dản ꞌtáng té pi 2021 ꞌhọt pi 2026, ꞌchọ lăm ꞌnu ꞌlẹo ꞌmen ꞌtoi bộ tiêu chí máư. Nhất lo, ꞌchọ ꞌmí ꞌnọi nhất lo 10% hỏi ꞌpứng xã cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư ꞌnhó sung. Thị trấn cựt chuẩn ꞌhứ ꞌcọ báu ꞌhế đảy sôm chaư ꞌtoi hua chaư khong ꞌcốn dăn. Kéng ꞌcọ ꞌchọ cựt đảy 90% hỏi tó khửn, ꞌnhắng thị xã kéng thành phố môm ꞌliệu nả ꞌviạk tẳng téng bản ꞌnạp pên máư, ꞌchọ ꞌmí 100% hỏi ꞌpứng xã đảy công nhận cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư. Phường cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư vẻn seng, ꞌmí ꞌnọi nhất xã ꞌnưng cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư ꞌnhó sung pay khửn. Pom ꞌnặn, ta đin ꞌcọ pú cuông nả ꞌviạk bản ꞌnạp pên máư ꞌchọ cựt đảy lo 25 thước ꞌmôn ꞌtếng ꞌmọi ꞌcốn. Chín xã. Tỉnh Yên Bái khéng chaư mết pi 2023 ꞌmí ꞌtến hốc xã cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư ꞌnhó sung, kéng sí xã cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư vẻn seng. Vảy ꞌtoi ꞌnăm đảy mục tiêu ꞌnị té khay ꞌhọt mết pi ꞌpứng bản ꞌnạp ꞌcọ tẳng téng kế hoạch, kéng ꞌtoi ꞌnăm ꞌmen ꞌtoi mục tiêu nả ꞌviạk tặt ók. Tỏp hom khu ꞌtoi ꞌnăm cóp nả khong các chủ mũ chính trị kéng ꞌcốn dăn, vảy môm ꞌliệu mục tiêu tặt ók. Xác nhận tẳng téng bản ꞌnạp pên máư lỏ nhường ꞌmự, nhường ꞌchọ cựt đảy ꞌláng đi sôm ꞌsứa tẹt mẳn. Cuông pong dan tón nả ꞌnị tỉnh Yên Bái ꞌchí sớp tam chắc sủi nả ꞌviạk triển ꞌquám, ꞌnhó sung hua chaư ꞌlống ngắm khong các chủ mũ chính trị kéng ꞌcốn dăn, vảy púc ꞌpúa hua chaư hẳn ꞌhéng ꞌmí khẳn khong bản ꞌnạp cuông ꞌviạk kẻ quảng ꞌmá mé kinh tế. Sớp tam chắc sủi ꞌtoi ꞌnăm hả phóng khéng đi Yên Bái pom căn huôm ꞌmứ tẳng téng bản ꞌnạp pên máư, tó đảy hả phóng quảng tua hả ꞌcốn dăn kéng bản khuốm. Chẻng ꞌchinh chủ quản ꞌhéng khong trung ương ꞌdệt cộp, kéng cạt kiết nẻn nả té tẳng ngân cốc tẳng téng bản ꞌnạp pên máư. Tỏp hom lăm ꞌlu ꞌtoi ꞌnăm ꞌnhó sung chất lượng ꞌpứng tiêu chí tẳng téng bản ꞌnạp pên máư, đối ꞌtoi ꞌpứng xã bản ꞌnạp pên máư ꞌnhó sung pay khửn. Tỏp hom ꞌtoi ꞌnăm ꞌpứng tiêu chí bản ꞌnạp pên máư đối ꞌtoi ꞌpứng xã cuông pong dan ꞌtoi ꞌnăm. Khéng chaư mết pi 2023, ꞌmí ꞌtến ꞌnọi nhất hốc xã cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư, au ꞌtếng mết ꞌpứng xã cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư các tỉnh, lỏ 107 hốc xã, cựt đảy cai 70% hỏi ꞌpứng số xã cuông các tỉnh. ꞌMí ꞌtến cảu xã đảy công nhận cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư ꞌnhó sung, kéng sí xã cựt chuẩn tẳng téng bản ꞌnạp pên máư vẻn seng, chắng dú huyện Yên Bình cựt đảy công nhận lỏ huyện tẳng téng bản ꞌnạp pên máư.